Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӳлӗмре сарӑ ылтӑн. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 84 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Чапайпа чей ӗҫни тата техника парачӗ. Шупашкар кунӗн программи пуян та тӗрлӗ енлӗ пулчӗ. 35 хула Шупашкар тӗслӗхӗпе ӗҫлеме пултарать. Чӑваш Енре «Сывлӑхлӑ хула, сывлӑхлӑ туризм» ятпа ҫӗршыври регионсен конференцийӗ иртрӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 84 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 28 центнерпа танлашать. Вырма ӗҫӗсем пирки тунтикунсерен правительство членӗсемпе иртекен ларура калаҫрӗҫ. Пысӑк кӑтартупа Елчӗк районӗ палӑрать. Мӗн пур лаптӑкӑн 52 процентне вырнӑ. Вӑрнар, Ҫӗрпӳ районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах – 33 центнер. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулмине пуҫтараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 84 гектар ҫинчен пусса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 245 центнер. Пахча ҫимӗҫе 34 ытла гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малта пырать. Хуҫалӑхсем 98 000 тонна утӑ, 265 000 тонна сенаж тата 49 000 тонна силос янтӑланӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӗрхи культурӑсене акма 71 000 гектар ҫӗр сухаласа хатӗрленӗ. 3 000 гектар ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӗрхисене 105 000 гектар акса хӑварма палӑртнӑ. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене патшалӑх тивӗҫтерекен субсидие 1 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ларура тыр-пул, пахча ҫимӗҫ хакӗсем пирки те калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хаксене пӗр шайра тытса тӑмаллине каларӗ. Пӗр тонна виҫҫӗмӗш класлӑ тулӑ хӑй хакӗ 8500 тенкӗ, тӑваттӑмӗш класлӑ тулӑ 7000 тенкӗ, пиллӗкмӗш класлӑ тулӑ 5500 тенкӗ. Ыраш 6200 тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Александр Петров. Чӑваш Енре халӑхсем туслӑ пурӑнаҫҫӗ, вӗсен хушшинчи тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Ҫапла пулчӗ правительство ҫуртӗнче иртнӗ ӗҫлӗ тӗлпулун калаҫу шӑнӑрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи наци хутшӑнӑвӗсен канашӗн пайташӗсемпе Владимир Зоринпа тата Маргарита Лянгӗпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Чӑваш Республикинче 100 ытла тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Кашни хӑйӗн историйӗпе, хӑйне евӗрлӗхӗпе кӑсӑклӑ. Вӗсене малашне те аталанма пулӑшса пырас тӗллевпе кӑҫал республикӑра халӑхсен туслӑх ҫуртне уҫнӑ. Пӗлтӗр республикӑра халӑхсен съезчӗ пулчӗ. Ун чухне Чӑваш Республикин халӑхсен ассамблейин ӗҫне пуҫарса ячӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи наци хутшӑнӑвӗсен канашӗн пайташӗ Владимир Зорин тӗрлӗ халӑхсен хушшинчи ҫыхӑнӑва тӗрӗс-тӗкел упраса пынӑшӑн пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Арзамас хулинчи прибор тӑвакан завод ертӳҫипе Олег Лавричевпа та тӗл пулчӗ. Чулхула облаҫӗнчен Чӑваш Ене пысӑк делегаци килсе ҫитнӗ. Вӗсем промышленность тытӑмӗнче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Арзамас хулинчи завод чӑвашсемпе тахҫанах ӗҫлет. Предприятисем малашне те килӗштерсе ӗҫлес тӗллевлӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Часах ачасем парта хушшине ларӗҫ. Шупашкарти вӗренӳ учрежденийӗсем ачасене кӗтсе илме хатӗр-и? Кун пирки тунтикунсерен хула администрацийӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Гладков урамӗнчи ҫӗнӗ шкула пин ытла ача кайӗ. Вӑл 4 ҫуртран тӑрать. Пӗр класра 25 ача вӗренме пултарать. Ачасем пӗр сменӑпа ҫеҫ вӗренӗҫ. Кашни класа вӗренӳ хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫӗнӗ шкулта ҫитменлӗхсем пулмалла мар терӗ. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ те тӗп вырӑнта. Пӗрремӗш класа каякансем ҫул-йӗр правилисене пӗлсех каймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн те, водительсен те тимлӗхе ҫухатмалла мар. Канмалли кунсенче Шупашкар 548-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Уява 80 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Тӗп мероприятисем Хӗрлӗ тӳремре иртрӗҫ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Ларура ял хуҫалӑх тытӑмӗ тавра та калаҫрӗҫ. Ҫулленех Шупашкарти мӗнпур микрорайонта ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗччен ял хуҫалӑх продукцийӗн ярмӑркки ӗҫлет. Унта хулара пурӑнакансем хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ апат-ҫимӗҫе туянма пултараҫҫӗ. Шупашкарта ҫеҫ 50 ытла лапам йӗркелеме палӑртнӑ. Хакӗсем лавккасемпе суту-илӳ центрӗсенчен самай йӳнӗрех пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Александр Петров. Малалла хула кунӗнчи самантсемпе паллаштаратпӑр. Чапай скверӗнче уяв лапамӗ ӗҫлерӗ. Чапай чей ӗҫме чӗнет акцие Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Кашни килен-каяна вӗсем кӑсӑклӑ конкурссемпе тата викторинӑсемпе савӑнтарчӗҫ. Ӑҫта тата хӑҫан ҫуралнӑ Василий Чапаев? Пелагея Никоноровнӑпа миҫе ача ӳстернӗ? Ҫак тата ытти ыйтусем ҫине тӗрӗс хуравлакансене парне. Пӗчӗккисем вара ҫак сӗтел патӗнчен татӑлма пӗлмерӗҫ. Пазлсем пуҫтарса, ӳкерчӗксем ӳкерсе, хутран тӗрлӗ хатӗрсем ӑсталаса тахҫанччен киленчӗҫ вӗсем. Пурне те чӑваш халӑхне, чӑваш Шупашкарта пурӑнакан ҫынсене пурне те, чӑвашсене пурне те ҫак хула кунӗпе чунтан саламлатӑп. Пурне те ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Яланах ҫавӑн пек уява лайӑх кӗтсе илмелле пурин те. Кашни ҫемьере, кашни хулара пурӑнать, ялта пурӑнать, пурте вӗсем лайӑх пурӑнччӑр, телейлӗ пурӑнччӑр, ырри пултӑр яланах. Уй урлӑ каҫсан хырӑм выҫать теҫҫӗ. Кашниех уявра салтак пӑтти тутанса пӑхма пултарчӗ. Чей ӗҫес текеннисем валли вутпа вӗрекен сӑмавар мӑкӑрланса ларать. Панулми сӑпасӗ пулнӑ май йывӑҫ ҫинче ӳсекен ҫимӗҫе те тӑраниччен ҫиме май пулчӗ. Пурне те уяв пысӑк праздникпе уявлатпӑр. Паян панулми сӑпасӗ, двойной праздник, День города. Ачасем питӗ ырӑ кӑмӑлпа ҫакӑнта килтӗмӗр уҫӑлса ҫӳреме. Чапаев лапамне хоровод юрларӑмӑр, чай ӗҫтерчӗҫ пурне те. Ансамблӗсем хӑйсен юррисемпе ӗлӗкхи юрӑсене ҫӗнетсе юрласа савӑнтарчӗҫ пире. Паллах, кашни уяв юрӑ-ташӑпа пуян. Трактор тӑвакансен культура керменӗнчен килнӗ парне ушкӑн пурне те хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Вӑйӑ картине пуҫтарса чӑваш юрри-ташшине аса илтерчӗ. Юрлас килет пирӗн чунпа. Сен халӑхпа ытларах курнаҫас килет. Хамӑр юрӑсене кӑтартас килет. Ак халь хамӑр чӗп ҫӗнӗ костюмсемпе тӑратпӑр. Пурне те хула кунӗ ячӗпе саламлас килет. Ӑнӑҫу хулана юратчӑр. Мӗншӗн тесен эпир ҫак хулара пурӑнатпӑр, ҫак сывлӑшпа сывлатпӑр. Пӗр сывлӑшпа ҫураҫуллӑ, татуллӑ пурӑнар чӑвашсем. Василий Чапаев евӗр тӑхӑннӑ ҫынсемпе кашниех сӑн ӳкерме васкарӗ. Салтак тумне тӑхӑннӑскерсем ҫынсене хӗҫ-пӑшала мӗнле тытмаллине тата унпа мӗнле усӑ курмаллине вӗрентрӗҫ. Савӑк кӑмӑл-туйӑм Василий Чапаев палӑкӗ патӗнче те хуҫаланчӗ. Пуҫтарӑннисем ӑна ыталаса илме тӑрӑшрӗҫ. Вӑхӑта кашниех кӑсӑклӑ ирттерчӗ. Республика кӑларӑмпа Лидина Костова, Андрей Шоклев, Сергей Адушкин. Ҫӑлтӑрпа зарядкӑна тухасси Шупашкарта йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Хальхинче ҫӑлтӑр ятне вӑрттӑнлӑхра тытнӑ. Ун ятне спортсменсем Хӗрлӗ тӳремре ҫеҫ пӗлчӗҫ. Ҫумӑр ҫӑвать, ҫумӑр ҫӑвать ман ҫине, эп пиетӗн, эп пиетӗн ҫумарпа. Зарядка ҫӑлтӑрӗ Иван Чонкин салтака вылякан паллӑ та пултаруллӑ артист, пирӗн ентеш Анатолий Гущин пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннисене вӑл хӑй пек ҫирӗп пулас тесен мӗнле хусканусем тумаллине кӑтартрӗ. Мне очень приятно, что я... Хула кунӗнче эпӗ кунта пулнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Мӗнле эпӗ хулана килетӗп, Шупашкар хитререх те капӑрларах пулса пырать. Эпӗ хам Ҫӗнӗ Шупашкартан пулин те тӗп хулана питӗ юрататӑп. Ҫынсем кунта кӑмӑллӑ та туслӑ. Эп яланах мухтанса Чӑваш Енрен тетӗп. Анне чӑваш, атте вырӑс пулин те эпӗ чӑваш тесе мухтанатӑп. Кӑҫал Хӗрлӗ тӳреме 5000 яхӑн ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ҫамрӑксенчен пуҫласа ватти-вӗтти таранах. Мисс Туризм конкурсра хутшӑнакансемпе Шупашкар хурчкисем баскетбол командинче вылякансем те айккинче юлмарӗҫ. Шӑмшака ҫемҫетекен хусканусене хӗрлӗ тӳремре ҫеҫ мар, ун тулашӗнче те хастар турӗҫ. Паллӑ актера пулӑшма сцена ҫине спортсменсем те тухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче тӗнче чемпионки тата хӑвӑрт утас енӗпе Олимп вӑййисен ҫӗнтерӳҫи Олимпиада Иванова, Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ Оксана Вербина, Чӑваш Енри кикбоксинг пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Алексей Соколов та пулчӗҫ. Хулара пурӑнакансемпе зарядкӑна влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те, организацисемпе предприяти ертӳҫисем те хастар хутшӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Родион Архипов, Александр Петров. Чӑваш, тутар, пушкӑрт, нухай. Раҫҫейре Алтай чӗлхине ҫемьене кӗрекен хӗрӗхе яхӑн тӗрӗк халӑхӗ пурӑнать. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӑйӗн йӑли-йӗркипе паллаштарма Шупашкарта пухӑнчӗ. Тӑванла регионсем пӗр-пӗрне мӗн кӑсӑклантарнине ҫавра сӗтел тавра ларса сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикинче пӗтӗмпе 128 наци ҫынни килӗштерсе пурӑнать. Ҫавӑнпа та ытти халӑхпа пӗр чӗлхе тупма пӗлекен чӑвашсен ҫӗрӗ ҫинче мӗн пур тӗрӗке пуҫтарма шутланӑ. Раҫҫей халӑхӗсен культура центрӗ пӗрремӗш хут тӗрӗксен фестивальне ирттерет. Культурӑпа искусство тытӑмӗнче тӑрӑшакансен, ӑсчахсен, пултарулӑх ушкӑнӗсен хастарӗсен паллах канашламалли сахал мар. Пирӗн паллашас пулать пӗр-пӗринпе, ҫывӑхланас пулать. Пирӗн культура, кашни халӑхӑн хӑйӗн культури, кашни субъектра хӑйсен историйӗ вӗсен. Ҫавӑнпа та ҫавсемпе паллашса эпир хамӑр ҫыхӑнусене, культура ҫыхӑнӑвӗ, экономика ҫыхӑнӑвӗсене пӗтӗмпех йӗркелесе ярас пулать. Ҫавра сӗтелре тӗрӗк чӗлхисем Раҫҫейри ытти чӗлхесен ретӗнче мӗнле вырӑн йышӑнса тӑнине, халӑхсем еплерех пӗр-пӗринпе хутшӑннине сӳтсе яврӗҫ. Чӗлхепе культурӑна упраса хӑварас ӗҫре те пӗр-пӗринчен вӗренмелли сахал мар. Тӗн улшӑнса тӑрать пулсан та тӗрӗксен культуринче пӗрпеклӗхсем нумай, палӑртрӗҫ кунта пухӑннисем. Ытларах кӳршӗсемпе эпир туслашмалла пирӗн. Вара ҫав кӳршӗсемпе туслашнӑ урлӑ тата ытти кӳршӗсемпе, анлӑрах кӳршӗсемпе вот ҫавӑн пек вӑл туслӑх ҫирӗпленет. Хамӑр юнашар пурӑнакан ҫынсемпе ҫынсене пӗлни, вӗсен йӑли-йӗркисене пӗлни, вӗсен историне пӗлни вӑл пӗр-пӗрне хисеплеме, юратма вӗрентет. Сергей Иванов Мускавра Атӑлҫи регионӗсенчен килнӗ ҫамрӑксемпе ӗҫлет. Яш-кӗрӗм канашӗнче ҫамрӑксем хӑйсен тымарӗсене манса ан кайччӑр тесе тӑрӑшать вӑл. Мускава килекен чӑвашсене пухӑнтарма тӑрӑшатпӑр, пулӑшма. Халь вара тата тутарсемпе, пушкӑртсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Мари халӑхӗпе тӑрӑшасшӑн ӗҫлеме. Эпир пӗрле туслӑхра пурӑнмалла тесе пирӗн культурине аталантармалла, пӗр-пӗрне пулӑшмалла, пӗр-пӗринчен тӗрлӗ практикӑсем, тӗрлӗ вӗренӳсем илсе кӑтартмалла. Ҫавӑн пек вӗренсе эпир вара пултаратпӑр хамӑр тӑван культурине, чӗлхене упрама. Пӗрремӗш тӗлпулура, паллах, ҫирӗп ҫыхӑнусем йӗркелеме йывӑр. Ӗҫе пуҫарса янӑ, малалла ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелли ҫеҫ юлать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Раҫҫейре хула нумай, сывлӑха ҫирӗплетме май параканнисем вара ытлах мар. Шупашкар хули медицина центрӗсемпе пуян, тирпей-илем тӗлӗшӗнчен таса хула. Ют ҫӗршыв ҫыннисемшӗн те илӗртӳллӗ. Ҫак кунсенче Шупашкара килнӗ хӑнасен шухӑшӗпе Мальвина Петрова корреспондент паллаштарать. Раҫҫейри 35 хуларан килнӗ хӑнасене ҫӗнӗ хулапа паллаштарчӗҫ. 222 гектар ҫӗр лаптӑкне хӑтласан 44 000 ҫын пурӑнмалӑх илемлӗ вырӑн тӑвасшӑн кунта. Тепӗр майлӑ каласан, кашни вуннӑмӗш Шупашкар ҫынни кунта хӑйне валли кӗтес тупӗ. Ун валли майсем халех тунӑ. 165 ача вырнаҫтармалӑх ача пахчи пур. Вӗсене сиплемелӗх вара чаплӑ сыватмӑш та хӑй алӑкне уҫрӗ. Я очень впечатлена, что здесь разделенный поток. Мана питӗ килӗшрӗ. Пӗр тухтӑрах сывӑ тата чирлӗ ачасене уйрӑм пӳлӗмсенче йышӑнни тӗлӗнтернӗ. Вӗсем тӗрлӗ алӑкран икӗ тӗрлӗ уйрӑма кӗреҫҫӗ. Хӑнасене ҫавӑн пекех хыт каяшсене суйласа тирпейлекен станцин ӗҫӗ-хӗлӗ кӑсӑклантарчӗ. Ҫӳп-ҫапа Ҫӗнӗ Шупашкарти полигона ӑсатиччен халӗ тӗп хуларах уйӑрса лапчӑтаҫҫӗ. Унтан вара вунӑ машина вырӑнне пӗр автопоездпа хыт каяшсене турттарса кӑлараҫҫӗ. Сократить количество техники, но, по крайней мере, не наращивать. Пӗр хуларан тепӗр хулан темиҫе машина хӑвалани пысӑк хака ларать. Ҫынсене те ку чӑрмантарать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек меслет укҫа-тенке самай перекетлет. Коммуналлӑ хуҫалӑха йӗркеленнишӗн халӑхран пуҫтаракан хаксем те пӗчӗкленеҫҫӗ. Шупашкара пӗрре мар килнисем вара Атӑл ҫыранне палласа илеймерӗҫ. Тирпейлесе хӑтланӑ вырӑнта велосипедистсем валли те, ҫуран ҫӳренсем валли те тикӗс ҫул сарнӑ. Канса ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленмелӗх лапамсем вырнаҫтарнӑ. В 2000 году побеждали вы в конкурсе «Самый благоустроенный город России». Шупашкар чи таса хуласен шутӗнче пулни вӑрттӑнлӑх мар. 2000-мӗш ҫулта та чи тирпейлӗ хуласен ятне ҫӗнсе илнӗччӗ вӑл. Ҫак ята паян та тытса пыни куҫ кӗрет. Ютран килекенсемшӗн питӗ илӗртӳллӗ вырӑн. Илӗртӳллӗ пулмасӑр, чукун ҫулпа та, самолетпа та, Атӑл тӑрӑх та ҫитме пулать Шупашкара. Кунта ӗҫлекен центрсенче сипленме те кӑмӑллӑ. Онкологи центрӗнчи тухтӑрсем, калӑпӑр, Мускаври ӗҫтешӗсемпе телеканашлусем тӑваҫҫӗ. Травматологипе ортопеди центрӗнче пулса курнӑ хыҫҫӑн хӑнасем анлӑ ларура пӗтӗмлетӳсем турӗҫ. Мускав, Ереван, Тверь, Хусан, Псков, Чӗмпӗр, Вологда, Ижевск, Оренбург, Йошкар-Ола, Якутск, Минск хулисенчен килнӗ ҫынсем Шупашкар тӗслӗхӗпе ӗҫлемеллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров, Галина Титарчук, Расиль Мухаметов, Дмитрий Ковалев. Хула кунӗнче тӗп урама вун-вун тӗрлӗ службӑсен техники тухрӗ. Инкек сиксе тухман. Техникӑсем парада тухнӑ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех Анастасия Алангина пӗлтерет. Парада 150 яхӑн техника илсе тухнӑ. Юр тасатакан, ҫул паллисене сӑрлакан, кунта ытларах ҫул-йӗр ҫинче ӗҫлекен техника. Унсӑр пуҫне васкавлӑ пулӑшу, пушар машинисем. Чылайӑшне ҫынсем кунсерен асӑрхаҫҫӗ пулсан, йывӑр тиекен автокрана вара хӑшӗ-пӗри пӗрремӗш хут курчӗ. Унпа стройкӑра, заводра, ГЭСра ӗҫленӗ чухне усӑ кураҫҫӗ. 110 тонна яхӑн тиев йӑтма пултарать вӑл. Хыҫҫӑнах кунта пултарулӑх бульварӗ ӗҫе пуҫӑнчӗ. 70 ытла лапамра юрӑ-ташӑ ӑстисем, спортсменсем, ҫутҫанталӑка хисеплеме вӗрентекенсем пухӑннӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн хастарӗсем, сӑмахран, ҫынсене кӗске юрӑ-кӗвӗ сыпӑкне итлеттерсе хӑйсене юрлаттарчӗҫ, чи маттуррисене парнепе савӑнтарчӗҫ. Пӗрисем юрласа ташлаҫҫӗ пулсан, теприсем йывӑҫ лартрӗҫ. Ҫапла майпа ҫитӗнекен ӑрӑва ҫутҫанталӑка юратма тата упрама вӗрентрӗҫ. Тӗп хулара пурӑнакансене савӑнтарма Мускавран Васильев Грув параппанҫӑсен ушкӑнӗ килсе ҫитнӗ. Каччӑсем чаплӑ шоу кӑтартрӗҫ. Илемлӗх лаҫҫисенче вара чӑваш пикин сӑнарне уҫса пама тӑрӑшрӗҫ. Ҫынсене савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме республика тӳремӗнче чӑвашсем КВН ушкӑнӗ те тухнӑ. Хальхинче вӗсем юрӑ-ташӑпа, кулӑш-шӳтпе хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Ҫулсерен иртекен ҫемье пултарулӑхӗн АСЧП фестиваль кӑҫал та чылай ҫынна тӗлӗнтерчӗ. Кунта ача кӳминчен юмахри пӗр-пӗр сӑнара, чӗрчуна ӑсталакансем пуҫтарнӑ. Кӑҫал вӑл ытти ҫулхисенчен тата та анлӑрах та пуянлӑрах пулчӗ. Хӗрлӗ тӳремре иртнӗ уявра 100 ытла ҫемье хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗ. Трофимовсен ҫемйи фестивальте пӗрремӗш хут. Кӳмерен мӗн ӑсталасси пирки пӗрре те пуҫ ватман тет. Тӳрех космос карапне тума шутланӑ вӗсем. Ҫапла каҫсерен пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса ӗҫлени усӑсӑр иртмен. Уяв тӗлне тӗлӗнтермӗш карап пулса тухнӑ. Александр Марьехин ачасене пӗчӗкренех тӑван ҫӗршыва юратма, хӳтӗлеме вӗрентмелле тет. Ҫавӑнпах ӗнтӗ кӳмерен ҫар вертолечӗ ӑсталанӑ. Гусляровсем наци хӑйне евӗрлӗхӗ номинацире иккӗмӗш ҫул хутшӑнаҫҫӗ. Эпир ку тума хамӑр алпа тӗртсе туса. Эпир питӗ хамӑр Чӑваш Республикине юрататпӑр, питӗ килӗштеретпӗр. Ҫавӑнпа та пире питӗ ҫакӑн пек тум тӑвас килес килчӗ. Манӑн кукамай тоже питӗ тӗртме юратать, анне питӗ юратать. Хам тоже эп ҫавӑн енӗпех питӗ юрататӑп ӗҫлеме. Пӗтӗмпе вара АСЧП фестиваль кӑҫалхипе 9-мӗш хут иртрӗ. Ҫав вӑхӑтра унта 400 ытла ҫемье хутшӑнма ӗлкӗрнӗ. Пӗрремӗш вӗҫев пилот ушкӑнӗ республикӑна вӗҫсе ҫитрех. Кӑҫалхипе вӗсем пирӗн патра иккӗмӗш хут пулчӗҫ. Чуна ҫӳҫентерекен тӗрлӗ хусканусем тӑвакан самолетсене уява пухӑннисем куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Пӗрремӗш вӗҫев пилотаж ушкӑнӗ пирӗн тӑрӑхра пуҫласа 2013 ҫулта хула кунӗнче хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарнӑччӗ. Кӑҫал вӗҫев программи тата та анлӑрах пулчӗ. Пӗрремӗш пилотаж ушкӑнра 4 самолет, вӗсенчен пӗрне Ирина Маркова вӗҫевҫӗ ертсе пырать. Унӑн ӑсталӑхӗ Шупашкар хӑнисемпе тӗп хулара пурӑнакансене уйрӑмах тыткӑна илчӗ. Хула кунӗ концертпа тата салютпа вӗҫленчӗ. Куракансене Раҫҫей эстрадин ҫӑлтӑрӗсем саламларӗҫ. Ҫиле вӗренине илетимасан, мелле юрлас-ха ман. Аваллӑх, паянхи самана, пуласлӑх. Шупашкарти пултарулӑх ушкӑнӗсем хатӗрленӗ спектакльте тӗп хулан историне йӑлтах курма май пур. 100 ытла артист юрлать, ташлать, акробатика хӑнӑхтарӑвӗсене пурнӑҫлать, фаер-шоупа тӗлӗнтерет. Тӗп хуламӑр 548 ҫул тултарнӑ ятпа шупашкарсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫулран ҫул тӗп хула мӑнаҫланса тата хитреленсе пынине палӑртрӗ вӑл. 550 ҫул тӗлне те пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫсем сахал мар. Тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков Шупашкар чӑннипех те хӑтлӑ тата экологи тӗлӗшӗнчен таса хула пулнине каларӗ. Халӗ Шупашкарта 500 пин ытла ҫын пурӑнать. Ҫавӑнпа вӑл пысӑк хуласен йышне кӗме пултарнӑ. Хӗрлӗ тӳремре пухӑннисене Васильев Грув параппанҫӑсен ушкӑнӗ саламларӗ. Вӗсен пултарулӑхне ют ҫӗршывсенче те хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Уяв программи «Браво» ушкӑн концерчӗпе вӗҫленчӗ. Артистсем республика хӑнисене пурте пӗлекен юрӑсемпе савӑнтарчӗҫ. Хула кунӗн чи кӗтнӗ парни – уяв фейерверкӗ. Тӳпене 700 йӑлтӑр ҫутӑ илемлетрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Арена Гавилян, Расиль Мухаметов. Малалла эпир сире элита ҫӗвӗ фабрикипе паллаштаратпӑр. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. 25 ҫулта 10 миллион ытла кӗпе. Республикӑри арҫын кӗпине ҫӗлекен элита ҫӗвӗҫ фабрики хӑйӗн клиенчӗсене ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарма васкать. Раҫҫейри 70 ытла хулара 150 ытла суту-илӳ вырӑнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ элита кӗпе ҫӗлекен фабрикӑн ҫитӗнӳсемпе мухтанмалӑх пур. Республика Пуҫлӑхӗ курава тӑратнӑ япаласене пӑхса ҫаврӑннӑ май кӗпесен пахалӑхне ырларӗ. 25 ҫул вӗсем арҫын кӗписене ҫӗлеҫҫӗ. Таварсене хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансем ҫеҫ мар, республика тулашӗнче пурӑнакансем те хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Элита кӑларакан тавара шкул ачисенчен пуҫласа ҫӗршыври паллӑ усламҫӑсем таранах кӑмӑллаҫҫӗ. Вестер маркӑпа кӗпесене 2004 ҫултанпа кӑларма тытӑннӑ. Раҫҫей моди чи паллӑ конкурссенчен пӗри шутланать. Унта та Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ элита фабрика хутшӑнса мала тухма пултарнӑ. Европа шайӗнчи кӗпесене ҫӗлекен ӗҫченсене саламланӑ май Михаил Игнатьев производство калӑпӑшне ҫуллен ӳстерекенсен ӗҫне ырласа пысӑк хак пачӗ. Сирӗн ҫитӗнӳсем чӑннипех те хисепе тивӗҫ. Сире халӑх шанать, сирӗн таварсемпе мӑнаҫланать, терӗ вӑл. Ҫӗвӗҫсем фабрика ҫуралнӑ кунӗ тӗлне ӑна 34 ятпа ҫӗнӗ коллекци кӑларнӑ. Ятне ахальтен паман. Вӑтамран арҫын кӗпи шӑпах 34 пайран тӑрать.